Raajo Hanna da sohõ ga haŋa te koro ga di 849 na nguro da Gaawo gundo din ra, Gaawo nda nga laamo. Salaamu alaykum. Iri ga ka waasi ra nduɲɲa laabaarey. Iri waŋga jina kaŋ iri ga te nunguro da Gaawo nda meene ka hunde tenje, iri na maata kaŋ hõ suba hõ lokaci folloka ga fizayaŋ a zumbu Barkan kaŋo ra, ngi nda Mali nda Barkan kaŋo ra no-din nda Menaka. Macin ka te wo-din misaali iri ga salaŋ a ra. Iri na maata kaŋ wada mo kaŋ no-din nda beena hiyo zumbu dogo fonda da ra, aéroport fonda ra, kurukaaray yaŋ te kaŋ na fonda dumbu, cinta dallo kaŋ si na dumbu iri ga salaŋ nga misa ra. Ciita nga da mo ga bayrandi kaŋ i saba nda alboro kaŋ a bu, taka fonda bu iri ga salaŋ a ra. Astagfirullah, Katiya. I ga koy zumbu no-din nda Kay tenje, Kay nga da mo ga bayrandi war se kaŋ i gonda jine hun zeena kaŋ ti Ibrahim Boubacar Keïta, jaka hala za waati kaŋ a go fuula ra miliyar 9, a na ka koy konda ra ka no borey si ma hin ka jirjo fonda hanse kaŋ ma hala hõ hay kulu mana te loori misaali iri ga salaŋ a ra. Laabaaro ga iri ka fatta Mali kuta loori ga jine jine nda Côte d'Ivoire kaŋ Karim Keïta kaŋ filijo warra ga a na nga boŋ ka Mali zetaray a te Abidjan ize. Afrique du Sud nga da mo zi na ngi président zeena hunde di Jacob Zuma nga da mo ga bayrandi war se kaŋ sende timmanta a go no-din nda Afrique du Sud tenjo ta. Laabaarey miɲer genne ke daabu nda sorfa hõ kaŋ boro taaci ti bora hinna kaŋ ga na nga boŋ cabe. Gaawo nda nga laamo, salaamu alaykum. Wo ti kanjo kaŋ iri ga ne kaŋ iri di care bande guure gande bullo guna gande sotumay ga care bande nda Umar Ba. Iri ga boro kulu goro bisimilla nungo da Radio Hanna wo da a jindo daga. Naam, taka kaŋ di du no na habaarey boŋey nga nd'iri ka kaŋ ne kaŋ i ga mi fe surga be ndo se da mo kaŋ hõ suba hõ Gaawo koy ka furo hala Menaka tenjo da ra, iri na maata kaŋ fizayaŋ a zumbu kaŋey ra kaŋ ga soojey go ngi nda nunguro kaŋ nda Barkan go. Irkoy hina na nga sako da ra hasaro keccuyaŋ te ni kaŋ ma hundi hundi mana hun wari nda misala. Cerno, salaamu alaykum. Wa alaykum salam, Umar Ba, i ga salam ni ga, i ga salam iri haŋga jerkey kulu ga, wey kaŋ go nunguro ra Gaawo ra wala nduɲɲa kulu ka bara kulu taba. Alaada a si furandi, iri tamma ga kaŋ sanda fiza warra yaŋ no wo haya no kaŋ a ben. Amma hala hõ iri ga di borey hunde kaŋ ga iri moɲey ga buttu fizayaŋ ga ka kaŋ i gar ngi do ga. Macin no ka te Gaawo nda Menaka wano? Wala budda miso manti kala hõ suba hõ Gaawo nda Menaka ngi da gaawey kaŋ go no i biya ka tun nda dundum. Waati folloka ga borey na fizayaŋ warra nanguro da Gaawo nda Menaka daga. Wo-din la Gaawo tanjo di ga cabe kaŋ sanda fiza folloku ka tabati kaŋ ga mo a mana hin ka kaŋ kaŋo hundey gundo ra kaŋo se taray na kaŋ albasi beeri i mana maate. No-din Menaka gundo nda na zanga kaŋo kaŋ go no Barkan MINUSMA nda Mali zaara daŋ kaŋ ngey kulu bara daga folloka ra, nga mo a ga to fizaw hinza kaŋ ngey da i tabati i kaŋ kaŋo gundo. Amma sendey hundey i mana maate zama hundi mana hun, a ga te jinay yaŋ de kaŋ ga fizawey karsi kaŋ sanda i loto-loto wala i na ngi goyey kayandi kayna. Amma hala i ka ka sohõ borey ga laasaabu ka di may yaŋ ti borey kaŋ sanda ngey no ma miso wo warra. Zama laasaabo ga cabe kaŋ sanda fizawey wey taka kaŋ nda i kaŋ hayey no kaŋ sanda i k'i neesi k'i laasaabu nanguro hundey kaŋ la i ga hin ka kaŋ. A ka ka gar za zamana moora borey bay ka laasaabu ka di kaŋ sanda fizawey wey kaŋ sanda i ga warrandi, borey kaŋ g'i warra, borey no kaŋ sanda goni beeri yaŋ no i ga waani goyo. Boro follokey din da no, wala boro taaga yaŋ no, miso iri ga lakkal daŋ a se. Amma za miso goy, konday fo kulu taarafo mana nga jindo kaari beene, ka cabe kaŋ sanda miso kaŋ goyandi nga ka a tabati. Iri ga konda jine nda iri alhabaarey hala hõ da mo ga benda se kaŋ beena hiyo zumbu dogo da ra. I na maata kaŋ boroyaŋ te kaŋ na fonda dumbu. Cinta dello kaŋ cine wo-din te? Miso boroyaŋ hõ suba hõ boro gurayaŋ i fatta i na fonda dumbu, borey mo laarab sooge no Gurma kambo tanjo. Addaliilo manti kala ngey bine mara konda annasaara zaara dankey kaŋ se i ga ne Barkan, wey din se i ba ngey ma ngey bine mara cabe. Addaliilo manti kala a ga to boro hinza alkadar kaŋ Barkan zaara dankey i n'i di borey din dara jirbi bisanta foy. Wo-din la borey kaŋ na miso goy nda n'i hã, i ga di kaŋ sanda taka kaŋ nda barkan na borey din di, haya no kaŋ sanda barkan nda boro fo tana kulu taalahu i mana saawar, ngey hinne ka anniya za ka borey din di. Wo-din la i fatta ka yaara ka ngey bine mara cabe, kala fonda i na dumbu waatiize dumba ka cabe i ma hin ka ngey kabe za ngey borey. Wo-din la, Mikado kaŋ ga man no-din kaŋ ga alhabar za ka hin ka yaha darga nga no ga, ngey boroyaŋ te kaŋ sanda i na ngey jindey hi Mikado se. Wo kaŋ no nda borey go ma care hã. Yalla dira ka yaarayze dumba kaŋ i na te subbaho, yalla ga kate barkan borey din kaŋ a n'i di, a ma kabe za i ga, wala a ga te sendey kaŋ nda i ga hin ka ye ka sendandi ga koyne Misira ga lakkal daŋ a se. Cello, boro ma si donda sana de, sana nga za, kaŋ ma ga hin ka mo looti. Ayyo. Iri go koy no-din da ka ci nga daŋ mo ka kaaru boro gar kaŋ i na wi, ka ka fonda bu. Miso, a manti kala a dabba biiri kaw no ka ti nga koyra kaŋ se i ga ne Fanafiye koro, ngi nda Kati Dirale, ngey nda care game ra miso a dira. A si bara kala komino kaŋ se i ga ne Kambila. Wala i ga bayra kandi kaŋ sanda aru boro te kaŋ boro laalayaŋ kaŋ a ga i na hundo jaŋ a daŋ a ra. Dabba biiri koyey, bora kaŋ selaŋ maaɲey, a na tabbatandi kaŋ sanda ngey hangasino kaŋ ngey ka ka nga buka gar, ngey mana gar kala goota. Borey kaŋ na miso dirandi, za talaata hane no i na miso dirandi, amma bi no ngey ka ka nga buka gar. Waato din no i na wuro daŋ gendarmey nda fursey se hala i ma hin ka yaha darga nga no ga, ka di taka kaŋ nda i na hundo jaŋ a daŋ a ra. Wo-din la i na lawra feeri, hala borey kaŋ no ka hin ka miso wo goy, i ma hin ka diyandi, i ma ciitandi. Wo kaŋ no nda borey go ma care hã, yala borey kaŋ na miso goy, i koy za bifo di, man silboy kaŋ nda i ga hin ka hanga i banda kaŋ ga kate i ma hin ka di. Lawra, a ga jaabi no wala a si jaabi no, haya kulu kaŋ ni ma te, a si ne ka daray iri hanga jarkey se. Iri go koy to no-din da ka kay nga ra may ga bendo se kaŋ waati yaŋ ga bara kaŋ bonkoyni yaŋ nga ceecirawey, ngey no ma hin saka cawey ka taami kaŋ ga hin ka leefi boobo fo daŋ a ga. Alabaar fatta hõ kaŋ care bu kaŋ Ibrahim Boubacar Keïta no kaŋ go hino ra, a na kabe daŋ koko nda ra miliyar 9 taya kaŋ a na ka taray kaŋ ga koy sanda juge ga wo alhaji ma bu daŋ a ra. Miliyar 9 ma here na koy, fondo mana nondi, borey mana banandi, macin no nooro da te senno. Miso, a manti kala borey kaŋ cindi ka goy zirjo ra ngey konda i gay ka wurru ka tunyaŋ te kala i to UNTM kaŋ a gaara UNTM turra booboyaŋ zirjo goykey ngey muraadey i ma hin ka hanse zirjo hundey a ma hin ka to. Wo-din la, a ka ka gar Alhaji Ibrahim Boubacar Keïta nga waato ga a na laahidu no, kaŋ wey din kulu taalahu kala i ma hin ka tabati. Fuuni-fuuniyaŋ la, i ka ka di kaŋ a ga to miliyar 9 seefa kaŋ fatta, hala binde goyey i ma hin ka tabati, zirjo a ma hin ka sintin ka dira. Miso a ga to jiiri fo, wo-din la i ka ka di kaŋ sanda jiiri fo banda ga miliyar 9 di a menne, borey mana bay nangu kaŋ nda a koy. Wo-din la ministre taaga kaŋ ga huga nda baytalmaano, Aluseyni Sanu, za ka fuuni-fuuniyaŋ la, kaŋ i ka ka di fonda din, nga hangasino kaŋ ga huga nda naaruma fonda, Madame Dembele Madina Sisoko, a koy a do, ngey ma te afolloku, hala binde ngey ma hin ka lawra beeri dirandi, ka bay almaano wo man here nda a koy, bay yaŋ ti borey kaŋ no ka a maasu. Wo-din la alhabaro kaŋ ga zarja ga cabe kaŋ sanda goy dogo kaŋ ga huga nda minister hinka borey kaŋ ga goy a ra, waani-waani boro zeeney kaŋ hun hala kande alhaadimey ra, i boobo go no kaŋ sohõ da ni guna, mo jarafey hinnandiya i ga jirbi ngey jirbo a si kom. A ka ka gar allaahidu no kaŋ i na za, kaŋ borey kulu taala kaŋ hangan nangurey din bande, i zeeney hala binde i taagay, kala lawra ma dira hala binde i ma hin ka bay mayyaŋ no ka almaano wo maasu. Cinti addalilo kaŋ se goyo kaŋ maaɲo ga fatta a mana hin ka wura. Wo-din la, i bayrandi kaŋ sanda miso kulu taalahu, i na za, i na talfi ciiti hugo, ministro kaŋ ga huga nda ciiti hugo. Jaabi hakiikanta, a ga ne ka fatta, wala a ga te haya zeeney kaŋ te nda kaŋ sanda i jirbi miso, iri ga lakkal beeri yeeti a se, haya kulu kaŋ iri na ma te, a si ne ka daray iri hanga jerkey se. Borey ga ba transition wo ma dumbay, borey ma koy, miso ba hay kulu, sendey fo nga no i ga ka taray, i ma ne senda wo daŋ mo kaŋ fatta kala za bimba do nda a si. A si transition wo programme wo. Mais ngey de wo kulu i go no i ga sambu, i ga jappa transition wo. Irkoy Taala ma hin k'i kati a ra. Iri ga fatta Mali senni ra, iri ga jinjina nda Abidjan. Abidjan ga ben do seeda mo kaŋ Mali ga a na filiji war ka ne kaŋ i ma kate Karim Keita ne nda Mali gundotara hanjimi ka duwa ka ciita se. Wo-din da fonda ra Karim ni ma kaŋ hõ kaŋ boŋo koy fatta hala Lome. Kaŋ a koy fatta Lome hõ, alaabaar fatta hõ kaŋ ga care bu kaŋ Karim a na nga boŋ te Abidjan ize, maana a na nationalité barmay hõ a te Abidjan ize. Yanda nga Abidjan izetara wo da, a ga hin ka kate kaŋ Karim ciiti hugo mo hin ka goro a se ka duwa wala macin. Taka follaka, iri na maata no kaŋ Burkina boŋkoyno koy no nda hasaro kulu kaŋ te banda ga dogo ra na nga boŋ beera na nga boŋ te boŋ no-din da Abidjan ize. Yalla Karim wo no ga hin ka hallasi ciiti hugo misa ra wala macin, wo Irkoy Taala go nga ti nga bay ka. Amma Karim ya ciito banda ga, ciito filijo kaŋ i na war ra banda ga no, a ka ka nga boŋ beera ka nga boŋ te no-din da Abidjan ize. Yalla boro ma hin ka tun day suba ifo ma nationalité wo barmay ma koy huru koyra fo tana izey ra wala? Wo da mo iri ga lakkal yeeti a se haya banda ga kaŋ Birama Ture buuyaŋ no. Famille wo kaŋ go Bamako ra kaŋ se i ga ne famille Ture, ngey din da mo i na anniya nda sappa kulu taalo sambu, ngey ma kay ka kay ka faasa santa kaŋ naŋ ngey bora wo ra kaŋ bu, ngey ma hin ka du cimo kulu taalo kaŋ ma harandi nga misa ra. Cimi mana ne ka kokor, wo lakkal beeri iri ga yeeti a se haya banda ga kaŋ alaabaar ga du a ga zigi di ga jine ga kaŋ ay ne kaŋ Karim Keita nda a hwa kacca. A ga bisa miliyar 10 ka koy 15 ga kaŋ kaŋ a se haro ra no-din nda Abidjan gundo ra. Abidjan borey mana jaŋ ka birji, iri ga faham nooro wo nga senda hunday a ga ka. Iri ga koy no-din nda Afrique du Sud kaŋ ga daŋ mo ga ben da si na ngey boŋkoyno din kaŋ se i ga ne Jacob Zuma, a kwaana nga boŋ no kurse si na daabu senday a tun no-din nda Afrique du Sud. Hundiyaŋ hun, hasarawyaŋ te, koyra boobo fooyaŋ go no kaŋ ngey borey kabey si de kala bine ga care no nga wo ga hin ka faham. Miso a mana ci kala za Jacob Zuma i na di wurraha kaati borey fatta, a sintin nda wurraha kaati hala a koy fatta nda kayra. Wo kaŋ se i ga ne pillage. Wo-din la ministro kaŋ ga huga nda zaara dankey, alarba wo subbaaho a na tabbatandi kaŋ a ga to zaara dankayo 25000 alkadar kaŋ ga i na tunandi, hala binde sendawey kaŋ go no i ma hin ka lakkal daŋ i se. Amma i na laasaabu hõ zaaro sendawey din koyrayaŋ go no kaŋ la i me koy day i ga tonton, hundi ga hun, hasaro ga te, i ga boreyandi. Wo-din la a na tabbatandi ministro kaŋ ga huga nda fursi. A na tabbatandi hõ subbaaho kaŋ naŋ ka ka laasaabu Gauteng, Johannesburg, Pretoria, nda ngey kuubi ka borey kulu taalahu miso ngey a go ngey kabey ra, ngey ga lakkal daŋ a se. Polisey, ngey nda zaara dankey, i go no nango kulu here, i ga lakkal kanay tabbatandi, hala binde sendawey kaŋ go no i ma hin ka tabbati. Amma koyra go no kaŋ se i ga ne Durban, kaŋ no-din la hasarawey i ma koy de i ga tonton. Wo-din la beerandi kaŋ sanda hõ subbaaho hasar gubante. Ministro kaŋ ga huga nda polisi a na tabbatandi kaŋ a ga to boro 119 alkadar kaŋ bu miso wo ra za haya ma sintin. A ga to boro 2200 alkadar kaŋ ga i mo i n'i di. Hasara kaŋ te nda hugu henna kaŋ kayri nda hasara kaŋ te nda i si hin ka a ziman kaŋ ga a dadaw. Wo kaŋ no nda borey go ma care hã, yalla a si ne ka koy huru wo kaŋ se i ga ne dumi nda dumi wango ra. Wo-din la ministro na tabbatandi kaŋ wo-din no ngey ga humbura, amma miso nangu ro kaŋ nda a go, nuuna go no, a ga nga hã koy wo-din kabo cire. Addibaara fo no i ga ne k'i sambu, hala dumey ma si ka ka huru care ra, hundi huniyaŋ no a ma hin ka kay senday hakiikanta a go no-din Afrique du Sud. Iri ga laabaarey meɲe daabu nda Aswar Fakiri wo kaŋ dira nga sohõ hõ, a na nga boŋ carbe boro taaci ga fatta. Care no taka fo ga. Miso a manti kala konda kaŋ ga huga nda nga sijjalyaŋo nda ngey laasaabuyaŋo i na tabbatandi kaŋ hõ zaaro a ga to boro taaci kaŋ ga wirciizo bangay haya banda kaŋ boro 932 ti borey kaŋ ngey na ngey kuray hina. Ngey na ngey kuray guna, boro taaci hinne ga a hin ka fatta. Boro 259 ti borey kaŋ du baani. Boro fo a jaŋ ga hun. Gaaham baani hugey do, a ga to boro 16 kaŋ ga wirci, i ga ba baani kala boro hinka no ma hanse hanse ka wirci. Nangurey kaŋ ra wirciizo bangay, Sigaaso, Mopti nda Bamako kuba ka bara. Sigaaso laama ra Yanfolila a bangay boro folloku ga, Kajolo a bangay boro folloku. Mopti laama ra Jenne a bangay boro folloku ga, Bamako kuba ka bara ra commune taacanto a bangay boro folloku. Wirciizo mo nga boŋ kar Mali ra ha ka hõ zaaro, a ga to boro 14496 kaŋ ga wirciizo bangay. Boro 529 ti borey kaŋ jaŋ ngey hundey. Boro 11167 ti borey kaŋ du baani. Hõ zaaro, borey kaŋ nda borey kaŋ ga wirciizo bangay, i mana care kasi ga ne personne contact, i manti kala boro 120 kaŋ ngey mo ngey go no ngey ga dukur dukur te hala wirciizo a ma si hin ka wuni ra. Za wirciizo ma ka, kala safaro ya hadar nanguro da Mali ra, a ga to boro 147869 kaŋ ngey na cansa tiisi. Wo kaŋ se i ga ne i jina. Kanje hinkanto boro hinna kaŋ du a mo, a manti kala boro 53429. Hala sohõ, wirco mana koy, amma te alwaajibi fondowey kaŋ gaaham baani hugey n'i kayandi borey ma hanga i bande, kaŋ kate boro ma hin ka hallasi wirciizo ra, bora kulu ma boŋ dumi se hala Irkoy ma borey hallasi, a ma hin ka wirciizo moorandi. Allahumma amin. Ne no iri nduɲɲa alhabaarey ga kay goorey ga nda bullo guna ga ne sufi me ga care no ngi nda Umar Ba Tare bora kaŋ ga laakal tiisi mate kala madam ke karamata ja. Ne da Gaawo ra Alhaji Jibril Londo nga no ma laakal tiisi, ya Rabbi, Irkoy ma iri ka ci jino ra, mi nangu gomno kaŋ ga ra, mi ro wa a ga meero kaŋ ga ra.